Mientras ku e selebrashon na Kòrsou ta den full swing pa loke ta Dia di Kòrsou, di parlamentarionan di Aruba tambe presente. Gino Gulu, di frakshon di Futuro, ta aki tambe, ta mira otro frakshonnan tambe presente. Boso ta aki i boso ta selebrando. Sigur, sigur. Selebrando konhuntamente ku nos komunidat di Kòrsou, nos rumannan di Kòrsou, mi ta bisa. I den un ambiente hopi amá, hopi dushi. I nos a kaba di baha bandera. I awor ku nos ta aki na Forti, unda ku bai duna un konmemorashon di parti di sklabitut i komo Tula tambe, un seremonia ku bai bunita tambe mi ke pa awe. Pero esei nos mester ta presente. Nos komo rubiano mester ta presente pa duna nos rubiana, pa duna nos Kòrsou, nos ruman Kòrsou, un abraso. Mene semper nos ta, hermandat tur dia. Sigur ku si, pa mi ta un honor di por ta aki na presente. Mi ta kere tabata un tardi pa mi ku palabranan yená di inspirashon. Na bisa mañan un dia di speransa, mañan ta selebrando un dia di bandera, awe ta dia di emansipashon, nan a baha nan bandera warda den vitrina, mañan ta his'é bèk, pero e selebrashon ta yená ku emoshon i ta wak kon nan ta selebrá diferente kon nos ta selebrá. Sigur pa mi mi ta kontentu ku mi por partisipá awe i eksperensiá kon nan ta selebrá nan dia nashonal. I señora lo tin tambe mañan henter dia drùk huntu ku nan. Sigur ku si, nos tin un programa ku ta kuminsá na Parlamento di Kòrsou, mañan mainta trempan i ya nos ta kana bini pa bai Plaza Brion. Señora Westcott, señora ta presente aki nan huntu ku e pueblo di Kòrsou, ku St. Martin, Aruba, Bonaire, tur presente selebrando. Kon bai? Very, very good. Of course, it's Emancipation Day. We left St. Martin this morning, where we were also celebrating Emancipation Day. And we are extremely happy to be able to celebrate along with Curacao Emancipation Day as we prepare for the National Flag Day of Curacao tomorrow. So, ready for tomorrow? And we're all ready for tomorrow.